Көтер, ғұрыр бүркіт затынан мен, көтерілмей мұнда көктер. Мені түгілмен ябай бүркіт, мен әсәр салғаттың. Илесіні башын қалған, ирік күйген батыр заттың. Салғатым сайы бүркіт, шындай осқой болып өтті. Илге өйеу ерегіне құраймың ашып өсті. Дұшманына болған нәфрет, тармар етті қая ташты. Илге, ерге болған өйеу, асмандарға теклім ашты. Қан сәсәтіп арғаны, түшкен хайыр өткер қамсы. Ерегімден ғылып да, қан түгілді тамсы-тамсы. Юаттым, ей балақайым, өлім ғазаптары ауыр. Тек шул дұшманға башың әйме, ауға қорқақ хатылық ауыр. Ағыштарым толқын болып, ишетті бетін кел ярын. Еп-ешке яуға сықтым, бүтіріге халық зарын. Әбіт қалдым бүркіткейім, алыз ерде рагер бекті. Туған яққа юлын ябып, хақсылары тұра бекті. Бүгін бұғын жетілі, аяғында бұғау сыңы. Қайтуыңды хамма күті, бұшап қалған қалысқаны. Несе болады ұлғып кетті, салғатым, хине күтем. Өлмәк бұрын бір көріге, бір күтімді үміт етем. Қайдыр енді көрмей көздерімді, көтерілмей қанаттар да. Еңілі инем зәңгер көкті, юғарыла көз дәрт барда. Әлләсін, әллә түшім, әллә дәниятым кәрілі. Менің батыр салғатым, рагерліктен қайтып келі. Әкөк еді шындай аян, онда мене қояш келі. Ел салғат, мен салғат, қылыс бұлғап артта келі. Әйім алда қылыс бұлғап, атта елген салғат бит. Елеген аты, атын заты, ол яратқан ақболат бит. Несе болады, оны күттім, ғұмыр хұрап өтінмейім. Салғатым қайтып етті, өлем де мен өкінмейім. Олым, хине аманатым, мәңге еші, салғатым. Менің үйреткімдім, Рәли Ғарибовтың Урал үйрегі хикаяты. Урал көкірегімді үйрек көк, Башқұртыстан туған үлкейім, шул үйректің кең тамыры болып, көкхіллене ақ үлкейім. Шул үйректің ауыр мұң зардарын қойған сақта еңел құрайы. Яу юлдары бойлап, мен халқымдың өткендерін қайтып ұрайым. Уралқайым, хинің әр ташыңа қанлы, данлы тарих ядылған. Илін құрсып үлген ердеріңе көп минутта қабір қабылған. Қабір үстіндегі ақ қылғандар сал сесі ме әлі олардың? Еңел құрай түккен ауыр мұңдар қан еші ме әлі олардың? Ире күйген үстін бұғауланып, қар Уралдың қая ташына, нейдергіне кесірмеген халқым, ней күтмеген оның басынан. Тырнақтарын қалап көкірегіне, ике башлы йыртқыз қарақұш. Бұват, үйрек қанын ескез, несі құйылмағын зар қағыш. Урман ерін, несіп ұнытын ол, ил ұяның, тұздырылып ұтта янғанын, қылған темір менен салауаттың маңлайына бұққан тамғаны. Урман тауын, ерін тартып алып, қан
мыскыл итеп, үлем юрап гүлне юраусы, имеш, һуңгы башҡорт ҡәберендә ҡурай уйнар һуңғы ҡурайсы. Юҡ, үлмәне халҡым, ҡотҡарырға, ҡайтарырға ирек нырҙын. Килде уға бер мәл Ленин атлы, күптән көткән батыр бер дуҫы. Килде лә ул, ҡылыс бирҙе уға, азат бул, тип, Урал тотҡоно. Ҡарағыштың ҡара ҡанатына сөйҙө үҙе ирек осҡонон. Утлы дауыл ҡубып шул осҡондан күтәрелде шәһит баһалар. Мәңгелеккә өнөп ырғытылды ҡул аяҡтан ҡанлы бығауҙар. Үткәндәрен ауыр бер моң итеп, көйләгәндә еңел ҡурайы, шат йәшлеген күреп мин халҡымдың, сал тарихын ҡайтып урайым. Монарланып ятҡан Урал тауҡай, дан күкрәтеп күккә ашҡанһың. Алҡынып та аҡҡан Ағиҙелкәй, ҡайғы, шатлыҡ менән ташҡанһың. Ҡаны менән яғып данын халҡың, ҙур йөрәген йөктө иреккә. Шуға ла бит Ленин һынауға ырыҫ, бәхет булып ереккән. Йөрәгем тим, изге төйәгемде, хаҡ яҙмышым шунда ташланған. Шунда минең бәхет таңым атҡан, шунда миңә ватан башланған. Һеҙгә уҡыу ишеттерәйем. Йүгереп килеп ташландым әсәйем ҡосағына, йөрәгенең төпөлдәүе әле лә ҡолағында. Шыбыр-шыбыр үтеп китә янымдан әсәкәйем, баҡ тиһәң теләк-теләп, күнеккән йәнекәйем. Рәхмәт һиңә әсәкәйем, күҙ нурым йөрәкәйем, йөрәгеңдең төпөлдәүен онотмам бәғеркәйем. Иткән ирен, балалар аталарын, сельсоветта йөрөмәгән, төҙәтеп хаталарын. Хәҙер үҙгәрҙе замана, гүргәсә әҙҙәр түҙә. Арабыҙҙан бик һирәктәр алтын туйҙарын күрә. Тротуарда икмәк һыныҡтары, эйелеп тә йыям усымы, үкһеҙ сағым, бала сығым, шул мәл ятлап үтә керпек осонда. Йөрәгемде шул мәл телеп үтә, зар булыуҙар тик бер телемгә. Йәтимлектең йәнем әрнеүҙәрен үтә итәме, килә телемә. Тротуардан эйелеп икмәк йыям, устарыма йыям ҡапылда, икмәк түгел һуғыш йылдарында, башаҡ йыям кеүек ҡанында. Икмәк түгел шулай йыям кеүек, яуҙа түккән ҡанын ирҙәрҙең, тылда асыҡ күргән ҡатындарҙың, йыям кеүек ғазап сирҙәрен. Гүйә миңә шелтә менән бағар, йәшләй вафат әсәм күҙҙәре. Ҡолағымда зыңлай икмәк тапау, илде талау тигән һүҙҙәре. Бәғеремде үртәй атайымдың, васыяты менән тиргәүе. Әпәкәйҙән оло булыр булһаң, өтһөн һине астар иңрәүе. Ҡарашымды минең күҙ йәш ҡырға, сал сәсле ир, ник мин илайым, йыған икмәк менән ҡоштар һыйлап, үткән дәүерҙәрҙе мин уйлайым. Йотлоҡ китте, илгә муллыҡ килде, ҡалас ашап микән кикерҙек. Тротуарға икмәк ырғытабыҙ, хәҙер туйып микән һикерҙек. Әйт туҡта тим, тинтәк тире бала, типкеләйһең миңә икмәкте, аңлатыусы әле юҡмы һиңә?
икмәк дигән бөек хикмәтте өйрәтүсе юкмы? Икмәк намаз, икмәк иман, икмәк батырлык. Намазһыҙға белһен, иман ҡунмаҫ, иманһыҙға йоҡмаҫ матурлык. Эй кешеләр, һеҙгә өндәшәмен. Онотмағыҙ зинһар вөжданды. Икмәк тикләүсе аҫыраһағыҙ, аҫырарһығыҙ илгә дошманды. Был кешегә нимә етмәй? Был кешегә нимә етмәй икән? Туҡ булаһы килә, ас булһа. Йәш булаһы килә ҡартайғанда, ҡартайғыһы килә, йәш булһа. Данған тыла, даны ашып китһә, данын күтәр алмай йығыла. Риза түгел кеше барын ала, риза түгел һәм дә юғына. Туйһа, туйып, шашып, хаттин аша, хаттин ашып, күккә түкерә. Дөнья киңлектәре тынын ҡыҫа, нимә етмәй икән кешегә? Хыял етмәҫ бейеклектәр яулап, дан шөһрәттәргә ынтыла. Шул әҙәмен түрә булды ниһә, сабатаһы түргә эленә. Емдәр табалмайса был донъянан, үҙ кәпәсен үҙе типкеләй. Яҙмыштарҙан уҙып, тәкмәсә лә, яҙмыштарға аҙаҡ үпкәләй. Хурлыҡтарға түҙә, күтәр алмай ябай маҡтауҙы. Рәхәттәргә түҙә алмай, әммә түҙә хурлыҡтарға. Рәхмәт. Һүҙҙәрем белән ҙур рәхмәтемде әйтәм иң беренсе Хоҙайға, барлыҡ балаларға әсәйҙәрҙе бүләк иткән өсөн. Икенсе ҙур рәхмәт әсәйҙәр һеҙгә, беҙ балаларға донъя нурын биреп, наҙығыҙҙы йәлләмәйсә, беҙҙе үҫтергәнегеҙ өсөн Хоҙайҙың оло рәхмәте һеҙгә. Әсәйгә ауыр һүҙҙәр әйткән саҡтар күп булғандыр. Рәнйеткән саҡтарҙа, әсәй бит ул шундай фәрештә, әсәй бер ҡасан да асыуланмай, әсәй бер ҡасан да рәнйемәй. Сөнки ул әсәй. Әсәй үҙе ауырыһа ла, әсәй үҙе туңһа ла, балам туңмаһын тиеп, йылы кейемдәрен һалып, һиңә кейҙереп, төрөр, балам тип, иркәләтеп, ҡосаҡлап алыуҙары. Мәктәпкә оҙатҡанда һине һәр ваҡыт хәйер фатихаһын биреп, тәҙрә төбөндә ҡарап оҙата һәм ҡаршы ала. Ә беҙ үҙебеҙҙе юғалабыҙ. Кемдер өйләнә, кемдер кейәүгә сыға. Беҙ бит беребеҙ ҙә әйтә алмай, әсәйҙең күпме йәшәгәнен, әсәйҙең ҡасан китәсәген бер кем дә белмәй. Шуға күрә иҫән сағында ҡәҙерҙәрен белеп ҡалырға кәрәк. Дуҫың һине ташлаһа ла, әсәй бер ҡасан да ташламай. Әсәй бер ҡасан да кире ҡаҡмай. Ә кемдәрҙең бит әсәһе юҡ. Кемдер ғүмер буйы әсәй наҙын тоя алмайса, кешенекенә һоҡланып, көтә лә, кемдер дөрөҫ юлдан китә. Ә кемдер дөрөҫ юлдан китмәүселәр дә күп бит. Ә кемгәлер Хоҙай Тәғәлә бала бирһә лә, шул баланы етем итеп ҡалдырып, роддом төбөндә ташлап китеүселәр дә бар бит. Ә бында баланың ни ғәйебе бар? Бер генә йәшәйбеҙ, кеше булып ҡалырға кәрәк. Ә бар шундай әсәйҙәр, 4 баланы аяҡҡа баҫтыра ла, үҫтерә лә, олоуға оҙата, тик ниңәлер хәҙерге ваҡытта ошо әсәйҙәр ауылдарҙа яңғыҙҙары етемлектән ҡартаялар. Ә ҡайҙа һуң ул балалар? Бына инде ҙур ҡаланың әсәйеле әйләнә лә булғанда, иҫке таш йорт ҡосағында баҫып тора бер әсә, башын эйгән, һуҙған ҡулын, өҫтә иҫке кейемдәр,
Улар эшләп тупакланган, уста ята дигәннәр. 4 балага әсәләһин, атала булдың үзең. Улар өсөн гомер буе ел давылдарга түрдең. Иң өлкәне Себердәрдә акса эшләп тип киткән. Кайта алмай, күп тәреше, хатта ятмай бит күптән. Икенчесе Мәскәүдәрдә Мәрия килен янында. Туйдан бирле хәбәр дә юк. Ул бит белмәй барһында. Өченчесе китеп барган, бөтенләй заман үзгәргәс. 5 ел элек хат язды ул. Әсәң хат язып ебәргәс. Я Ходаем, яңгыр әсә. Кем белер һуң хәлеңде? 4-нчесе хаты истин, һуңгы мамык шәлеңде. Я Ходаем, залда отырган барлык әсәләрне ярату йөзеннән хөрмәт итеп, рәхмәт Ходайга, хөрмәтле әсәләр, һәр булганга. Бик тырыш, даже без жюрилер аптырап та калды, шундай матур итеп сөйләүчеләр. Тырышкан бар яктан да бик оста, бик урынлы, ысын барлыгында безнең йөрәк үзе яшәһен. Беренче мәртәбә булганда бигрәк кыен булган иде. Бүгенге көндә һез әз булсагыз да, әмма һез йөрәк үзен югалтмаганлыгын, үзегезнең килеп бүгенге көндә йөрәк үзегезне белдерү безнең өчен бик отышлы, бик яхшы, бик матур да һезнең һөйләүләрегез. Һәм безнең ошо мөхиттә Магнитогорск каласында башкортча һөйләп, башкорт йөрәк үзен алып бару. Магнитогорск қаласы. Ана төшіріп отырамшан. Дипломы менен Хамматова Сания бүлекеріне. Магнитогорск қаласы. Дәрәҗә менән Давлетбаев Алмаз бүлекеріне. Безнең Асылбаев Нәзилә бүлекеріне. Магнитогорск қаласы. İkinci dereceye күрсәмен, артабанда инде бүләкләп китәбез. Алиева Мәликә бүләкләнә. Рәмил алма килгән бәйгесебез. İkinci derecede Şukurova Aygül бүлекләнә. İş buldu olmak kилгән бәйгесебез. Derece менән Такирова Лилия бүлекләнә. Ташбулат авылыннан килгән. İkinci derece менән Хисматова Ямилә бүлекләнә. Магнитогорск қаласы. Алтын сарбәзләргә хөрмәтле Андайды котлау өчен бүген биреп китәбез. Безнең хөрмәтле жюри Mars Böderisolu, әдәгә көсле алкыштар безнең бәйгеләрдә. Хәерле көн, хөрмәтле бәйгеләр, барыгызга ихлас күңелдән башындай йөрәк үзе бәйгеһендә күрүебезгә бик шатбыз. Ысын мәгънәһендә йөрәк үзен йөрьәт итеп сәхнә түренә сыгып әйткән бәйгеләребез барыгыла мактауга лаек. Барыгызга зур рәхмәтләребезне әйткәбез һәм үзебезгә кул сабып алайык, хөрмәтле бәйгеләр. Bizim yürek üzerimiz, bizim tilimiz varsa, bizim milletimiz hem halkımız yaşayacak hem görüleyecek. Bayram mınan, din bayramı mınan hızlı. Biz kutularımızı devam edip,
Шулай итеп, достар, беренче дәрәҗә дипломы менән Гумирова Лилия бүләкләнә. Иш булда оннан килгән бәйгесенең. Көзле алкышларыбызга кирәк достар, истәлеккә бергәләп безнең Виктория Сабырованан фотография. Беренче дәрәҗә дипломы менән Оксанова Сулпан бүләкләнә. Аскар авылыннан килгән бәйгесенең. İstedikler bir gelip maturite fotoğraflar dışı kitabı. Devletova Liliya bölüklerine Askar. Hemen hürmetli dostlar, bayramımızın en tolkunlandırgıs belli birlikte, elbette beygimizden Grand Prix yaulausahen iğlan etemiz. Şulay итеп, Йөрәк Хүде бәйгеһендә Grand Prix алусы Янбердина Зарина. Яңавыл авылыннан килгән бәйгесенең алкышлар. Янбердина Зарина, алкышлайбыз. Алай, алкышлар бирә гәле тутар. Hürmetli yengilsilerimizge, hem interbitte bizim hürmetli jüri yasalarından iltelikке matur bülekler, diplomlar. Hem de indi edeki saklatırına maturunayken bu bilgide bizim hürmetli Başkor Koraltay'dan kirgen kulaklarımızdan. Дорогие друзья, гости, участники конкурса башкирской поэзии, хочу поблагодарить вас с участием в этом конкурсе. Молодцы, все было хорошо, все было классно. Хочу поздравить. Все было хорошо. В общем, поздравляю вас. Мне очень понравилось. Благодарю за вклад, который вы вносите в башкирскую поэзию. Так держать. Желаю вам дальнейшего продвижения и выступлений ваших. И хочу вручить дипломы от башкирского Курултая самому старшему участнику. Диплом награждается Асылбаева Назиля. Самому активному участнику Кудавлетова Лилия, село Аскарова. Hürmetli dostlar, sağlıklarınız için, tuzgarlık için sizge bek rahmet. Hem sizin isimingizden, Güdebeden administratsiyasi bilan bugungi kunda bizga jüri bo'lib kelgan va jüri a'zolarini qutlab o'tirishga ruxsat eting. Farisa apay, sahnaga chaqirib keling unda. Благодарственное письмо вручается Бектимировой Фанузе Зинуровне. Администрация Дом дружбы народов города Магнитогорска выражает сердечную благодарность и искреннюю признательность вам за активное сотрудничество в деле сохранения национальной культуры, развития популяризации башкирского языка и башкирской поэзии вне Республики Башкортостан. В дом, в котором мы живем, bütün ошибки халыктар тузлыгында эшләп килгән коллективлар турында китапты бүләк итеп китәләр. Бик рәхмәт. Шул
юк вакытын бар итеп. Әбери бүтүн Әбери районында бер генә булган Саид Галин Марс. Әле ул хәзер эшләр фигасыр китә, такси заказ итеп тора сәхнәдә. Но килә белән Виктория Падайда әйтелә Марс сәхнәгә китә.